Ya! Tabi peninga selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita ke kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi tu ketiga kali aku ngenataika cherita ngagai kita ba channel tu baka ke sehari tu. Nyadi asai aku au chukup meh nya kena kitai beperindang ungkup ke sehari tu. Nyadi pengila hari enam au enda udah madah dulu aku tu. Enda ku ulih datai becherita tumu tang ngalih tengah hari au enti ulih ngenatai ke dua iti cherita sehari pegila kira manah meh nya hari minggu pia ga tang hari satu aku sigi enda ulih becherita laban bisi pengawa au sehari hari nya aku tu pelaba aku sema aku ulih pulai lemai nya sempat becherita au aku ngenatai ke siti ngagai kita hari satu nya. Ah nyadi bisi utai ka dipadah ka sebedau aku becerita ngambi ke kitai bela nemu ah baka bala kaban bala peminat bala kita ke endang sigi rindu ke pengingat tuai baik ke ensera tauka cerita. Aku ukai enggai naip malas komen kita dia laban. Aku enda ulih malas enggau kita nya tiap iko kita deh. Bacha aku anang irau kita sigi da bacha aku. Tang aku enda ulih malas mina aku ulih like like ku nya aja au. Like ku enggau beri ku love. Nya tanda aku udah meda komen kita. Pama iya empai da like aku empai di beri ku love reti aku empai meda komen kita. Aku sigi macha tang aku enda ulih malas deh meda. Aku siko aja kita nyau beratus dia. Lebih agi aku udah bisi kadang-kadang enam iti cherita dek kenatai ka aku sehari. Enda aku ulih naip nya magang malas kita nyu nadai hari endur aku becherita. Ha nya au ukai reti aku enda macha komen kita. Bacha aku peda aku anang irau kita uhh. Komen kita kumbai enda dipeda. Sigi dipeda aku magang. Nya meh komen dia bekeni ko jaku tulih kita dia temu aku, temu aku magang. uhh Nya meh aku nadai hari malas nya laban ke mayuh amat. Ati siti ba siti cherita bisi 30 komen. Kali kita enggau enam dini bisi hari ku malas nya enda becherita aku ti malas nya. Semina aku sempat like like udah bacha like like nya aja eh enda aku naip malas nya. Nyadi peninga au aku neruska ngena cherita ke ka dikenatai ke ngagai kita ke sekali tu ngambika enda entu mayuh enda muai peluang. Arap kita faham meh nemu meh utai ku aku nya tadi ukai aku tu enda bebasa enda ingat ke kita enda menghargai kita ke udah masuk ngagai channel aku. Aaa aku amat amat menghargai lebih agi kita ke endang sigi udah setia. Udah lama ba channel tu. Nyadi orang ke baru datai ba channel tu aaa terima kasih mega ngagai kita udah masuk kitu au. Aku ka nampung ke kitai sekali tu cherita Dundang ba tusun ke 20. Tusun ke 19 cherita tu leka ka aku naka. Bala sida Dundang nyau baka ke ngabah panyuk sida tu ngabah peti. Udah sida ke badu bepantap ngelaban munsuh tadi. Empai sida kiruh kepala ke udah betegaring ba tengah laman din. Sida tu ngabas peti ke detan sida iya. Nyadi siko udah temu sida iya. Kenu ku cherita, iya ke temu sida iya nya Maing nama. Nyadi enda meh sida tu nemu nya ke Maing. Tang enti disebut ditu Maing, nama iya ke mati nya. Laban sida ke kena peti semina tiga iko, tuai rumah Kuyat kena jari, kena lengan. Mujah bisi kena mimit. Nyadi Maing tu ke kena endar meri iya nya ke nyau mati deh enda ulih enggau sida rari. Bendar. Kuyat enggau Mujah ka ngidup ka laban nya manuk sabung Kuyat Mayang enggau Mujah nya tam kati ku enggau nya udah lemi tinggal seduai aja ngachau deh ngeribat pejalai seduai iya. Nya kebuah nya tinggal. Kenu ko cherita maya bala sida Dundang ke datai ba Mayang ke ka mati yen tadi. Sida iya nanya Mayang enda tentu dapat nyaut. Tang meh nya kepuah ke didup sida iya nya baru Mayang ulih nunjuk nunjuk ke aja. Reti nya kin meh nya kin tunga ke iya enda ulih bejako. Udah ke iya nunjuk ke baka nya angka nya meh pengambih seput iya. Iya pemutus ke seput. Mati tudah mayang tu. Kenu ko nyadi mati mayang nya enda jugau sida ke bukai nya. Lalu dipumpung sida pala munsuh nya. Pia deh ko. Nyo nama deh sida dundang enda ngagai utai ke ditunjuk ke mayang nya laban mayuh ga udah betegaring ba tengah laman din. Nyadi sida tu kenu ko cherita pulai ngagai tengah laman lalu begumpul ke munsuh kin. Munsuh ke udah mati udah alah laban sida iya. Sida tu mayuh deh orang ke ari rumah garan nya bisi datai ngesah sida kia. Kenu ko cherita nyadi meda baka nya enda meh sida iya ibuh kapak nya pia deh ko sida iya awak ke lari ga iya ka lari bisi ga maya iya datai baru ila enti iya agi ka dia ne kitai ngulih ke iya tang enti iya nya tak. Jera takut. Kitai ga ngabas kin, pia deh ko Dundang. Anang ngelak sida senang ketawa gaga. Kitai tau menyenguk sida iya. Ka meda menua sida, pia deh ko Dundang. Tang empai diatu, nya leka kitai. Sida Dundang tu tadi ke gaga ga sida iya laban ke begumpur ka pala dia mujur enda. Uhh nasib Dundang tu bisi orang madah ke munsuh nya deh mimpi iya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang tuai rumah Kuyat enggau Mujah. Seduai ke ngerari kediri kenu ko cherita. Berandau seduai nya ba rantau jalai udah ngelebuh sekira nyamai meh nadai agi orang. Apu. Iya deh ko Mujah. Bekeni ko tua ka becherita enggau bala ke derumah de menua din ila. Laban bala tua nyau mih mati magang. Tua tu agi idup dep peda orang. Tentu orang nanya kini ke bala tua sigi temu orang tua tu ngerari kediri. Pia deh ko Mujah bejaku ngan Kuyat. Nai. Kati ko enggau. Utai gena alah lari meh. Enda malu tua. Tua ke ditemu orang lama tu berita berani kering. Jaku tua maya ke nurun suba ukai tua aja kitai sida maing. Udah dinga orang magang ditu orang enda ngarap kitai sekali te peda tua aja pulai. Bah bekeni ku tua berunding deh. Pia deh ko. Mujah nanya tuai rumah Kuyat. Nai anti deh malu dik ni bah pulai ga tinggal din. Aku aja ga pulai. Pia deh ko tuai rumah Kuyat. Enda unggal ukai baka nya. Ukai ngira enggai pulai. Sapa enggai pulai. Bini anak derumah din. Ngira nyaut nya ila baka ni ku tua nyaut. Pia deh ko. Mujah ga. Ih nyamai nya. Iya kena tetan kediri mati meh. Tua tu nasib ke idup ngambi ke ngemai berita. Pia deh ko terumah ku iya. Barang ku dik meh. Enti munyi nya saut ku dik. Munyi nya ga ngambi nitih ke dik. Pia deh ko. Mujah nyaut tuai rumah ku iya. Nya aum seduai ba rantau jalai nya. Nya. Nyo nama deh pulai meh seduai nya tadi kenu ko cherita telih seduai empai entu suman. Tang meh ba rantau jalai seduai tau begiga ke utai nama ke utai ke tau kena merubat telih seduai nya. Pama iya telih laban buluh baka nya deh. Ka muruk iya enti deh enda chukup intu. Ukai baka laban duko tang enti laban duko pengayau ngupan enda meh entu ka gerai. Nya seduai nya tak macham utai kena merubat nasib nge ngekuyat nya enda entu balat. Tang nama gaga iya enda balat tak enggai enggau ngelaban. Engka sepit nempu da bakal kini. Nyadi kuyat tu kenu ko enggai telih tu suba. Tang laban aul ke digaga orang tajam nyu baka semilo nya. Au sia nama nya neh. Telih agi laban nya amat enda ulih kebal enda entu ulih dikebal kitai. Buluh semilo nadai utai kena ngebal utai nya. Nyadi pia mega duko deh enti bisi dichampur deh enggau temaga mimit kebal pan tebuka laban nya. Tang dini bulih temaga kelia. Kitai kemaya hari tu ke bisi nya. Orang ke nyabung ka enda bepun taji sida nya. Nya nama deh bejalai meh seduai nya majak ke pulai kenu ko. Datai seduai derumah amat munyi ko utai ke udah taga seduai iya. Tang seduai tu datai ba rumah budul dulu kenu ko nyadi bala sida ke derumah dia lalu nanya. Nanya ke bala ke bukai. Bah ni bala bukai deh igat kuyat pia deh ku orang ke tuai. Nya orang ke tuai enggau anak biak orang kino agi tinggal dia. Bisi ngaya ke iya kedua iya kena enggau suba nya. Ih anang iga. Pama iya nadai pulai tinggal din meh nya. Amat pama munsuh menua nya. Ku jaku kitai kering, kitai tegal. Enda bula utai ke tusi tagi tu suba. Ambih bala kitai. Angka kami duai mujah tu aja ulih mulai kediri ngemai berita. Pia deko Kuyat. Dia mah asuang ninga nya kenu cerita lalu nanya, Ni ni anak aku deh tinggal ga. Nadai enggau kita pulai ga anak aku. Anak deh. Enda ibuh disebut anak deh nya. Ukai anak deh nya bisi rita bisi nama. Kala bulih pala anak deh nya. Kala ngayau mulau. Maing deh meda. Pengering maing. Bapa igi pala udah ulih maing tinggal menya din. Kapa deh nanya ke anak ke baka ngede nya. Pia deh ko Kuyat. Jai jaku Kuyat tu. Iya nanya ke Bajang, Bajang nya suba anak iya enggau Nyelang deh. Nyelang nya meh ke nama bala suba. Nya ingat kita. Reti nya, menyadi unyan leh nya neh. Nyadi tau orang nya udah mati magang. Nyau nadai agi sida unyan tu semenyadi semina agan aja agi. Ukai agan nya ukai menyadi unyan, anak unyan kenu ko. Ambih mati sida nya. Apai indai udah mati magang. Meda baka nya ninga kuyat madah ke Banyang nya udah mati. Kenu ko cherita dia meh indai iya nya Asung tadi. Tak nyabak enda temu tunga. Nyungai badu-badu. Puas meh tuai rumah budul ngaum iya ngasuh iya badu nyabak. Tang iya enda alah dikemadu ke iya. Kenu ko laban ke engka siku iya aja laki iya udah ga mati. Sabak ke ngasa amat meh. Nyadi bekeni ku dek nyabak enda meh nya pulai. Nyau bangkung mata iya nyabak kenu nyu enggai nyadi pansut agi meh nyawa iya te nyu nadai nentu munyi agi meh nyabak nyu enda makai semua meh iya nya tadi laban nyabak ke anak ke engka ke siko aja nyau ga mati ngayau kin debai ngayau ngagai menua kitai Iban. Ku jaku ka bebalas ke apai nyelang suba tang meh iya. Nyau tinggal din. Nalih orang din ti baka nya. Nyadi kenu ko indai iya nya tadi sakit laban kelalu bendar tusah ati ke banyang iya tadi. Dia meh mati. Amat tang ambih ke engka bini bala nya suba enggau anak-anak iya tak mati magang-magang. Nya tak jai nasib. Ka semina. Kira baka bala iya bala nya uchu bala keti ku enggau nya neh agan nya anak unyan au uchu bala. Nya aja meh agi tinggal sebau nya nyu menantu iya nya ngan nyadi kait enggau bala iya menantu iya. Nyadi mati tudah asung tu tadi kenu ku cherita kuyat nya pan tusah ati mega tu ukai tusah ati ke asung ke mati iya. Tusah ati ke bala sida iya ke enggau kin suba. Iya ke tau debai sida kin tak tinggal magang-magang ka semina mujah aja ke bisi enggau iya pulai. Nyadi lama iya merampau enda enggau orang mindah kin kitu laban agi ingat ku utai nya. Jari iya pan udah gerai ga diatu. Nyadi pia mega ngemujah pan nyudah gerai. Nyadi udah menya gerai sida serumah dia nyu berandau kenu ko laban suba sida serumah iya ke ka aja debai. Nyadi pia mega ka belalai ku iya te suba laban iya keran ka ngulih ke dundang pala dundang enggai ke direbut orang bukai. Laban iya nemu diri tegal enggai telih. Kumbai ulih iya nundang. Ari nya tadi orang ke rumah lapik enda debai iya enda nadai debai iya suba. Belalai dia sapa ke ka dia ka engka aran enggau upung aja. Ukai aran enggau upung kena sapa ke enggau ke debai iya. Maya nya kenu ko ukai aran enggau upung debai iya dua iko aja asai ko ba rumah nya. Nyadi. Orang bukai nya nadai enggau sekali tu kenu ko cherita lebuh seduai ke udah gerai dia meh seduai nguji nyemak nyemak kediri enggau orang ke rumah lapik. Pia mega lalu ngaga kaul enggau rumah barang seduai tu tadi. Laban nadai orang bukai agi deka arap sida ke serumah nya ni. Nya mupuk ngawa orang nya. Orang nya alit ati laban ngelama tu. Keran enda ka nengali ku iya tang ti ngayau. Tang sekali tu nemu enda tak ngawa. Mayuh mutai tanya orang ni bala kita bukai semua. Ambih nya dicherita ke iya. Mati tinggal ba menua Iban. Amat kering, Iban kenu ko tagi suba tagi pen mati medin tang nadai ngawa iya mati. Kami tu udah nemu dini tunga rumah Iban nya. Nyadi dudi hari pegila lusa enti kitai ka kin. Temu nul pia deko Kuyat kenu ko cherita nya kena iya ngepun kerandau iya. Nyo orang pun nanya dini tunga menua nya deh. Sapa orang Iban ke tegal kering kenu ko kita kita nya deh. Pia ko orang rumah lapik. Eii kenu ko tagi suba dundang menama iya nya. Mayuh orang kitai tu udah mati laban nya. Ukai tak kitai aja. Iban orang ke kering siko nyelang bala ko sida din mati laban orang nya. Enda ngira sida nya asal bisi orang ke enda betul ba ati sida sigi laban aja. Nya enda patut digalau idup orang ke baka nya. Tang kati ku enggau kitai menua tu bangat nadai siko ulih nangkup dundang nya. Pia deh ko tuai rumah Kuyat bejako enggau orang ke ba rumah Lapik enggau rumah Barang. Kenu ko cherita. Ooh malu enda kitai tu enti gaga orang baka nya. Pia deh ko tuai rumah Lapik. Enda patut kitai tu nadai kering nadai tegal ukai sida iya aja kering tegal. Kitai tu kering ne. Nama dik tengah telih kenu ku orang deh. Pia deh ko. Lapik ke lapa dik tenang asak sida iya deh. Nadai utai ke nangi enti kitai enggai telih. Pia deh ko. Lapik. Ooh bendar meh kami nuai mujah tu deh. Bepantap ngelaban sida iya. Anang umai enggai telih pintar sida nya. Enda ne bekau ba berang ku tu. Nasib tu enda muruk ah. Nya maku ngelari kediri kami nuai mujah. Mujah kena ba ba kaki. Aku kena ba berang nyadi. Mayang suba tetemu laba orang. Nya utai ke dikandal enti bisi ngambi ke bisi dikaling. Tang meh tinggal mujah aja orang ke patut nyadi kaling aku enti mindah dudi hari. Nasib mujah enda temu. Enti iya temu nadai sekali pengarap aku. Pia deh ku kuya. Nyadi kitai ke menua tu enda tau enda begempung diatu. Anang baka ke udah kitai dik ngelama tu nengali. Aku nengali bela ka ngiga ulih kediri empu enggai bebagi. Salah amat penemu baka nya. Pia deh ko ku iya. Nyadi enti kitai tu udah sepenemu ila bala nembiak tu bai begulai magang nganti bala kami dia ke nyu bisi ke besai agi. Iya ke agi mekang ke diatu. Tau kitai mupuk kin. Da pelaba ka aku enda patut gia nya ngering nya belama. Pia deh ko ku iya. Enti sema iya enda alah kitai tau kelaung bala iya bukai ga laban kitai. Enti bala iya bukai udah mayuh rebah enda patut iya berani ngetan ke nya agi. Pia deh ko. Enda tau enda pintar sekali tu. Pia deh ko Kuyat. Nyadi utai ke ditusi Kuyat nya tadi bula nya. Ngumbai diri bendar seduai mujah bepantap ambi telih jari telih kaki. Dini ka pangka peti seduai nya. Sepit diri pangka keti lalu ngerari kediri nya takut deh ngetat ke pedih nya laba aku. Haa nya nasib seduai ka idup. Meda baka nya dia meh tuai rumah Lapik. Lalu bejaku enggau bala iya, bala nembiak iya. Enda begulai sida tu ngayau suba. Kati kita deh Aran, Upung, udah ninga utai ke sebut unggal tuai rumah Kuyap nya. Bisi asai ati kita ka ngabas utai nya kin, nguji-nguji kediri, meda iban ke kering ko sida nya. Pia deh ko tuai rumah Lapik. Eh, geli ati. Pia deh ko sida Aran, sida Upung. Nyu kesal ati ninga deh nyebut. Laban aku nyu meda tuai rumah Kuyat. Pama tuai rumah Kuyat nya lari. Kitai bukai tu anang mansang kin. Tang ngayung paung empa jani nya pia deh ko Aran enggau Upung. Enda bekenya iya. Angka unggal tuai rumah Kuyat nya bisi jai mimpi. Dik kala meda tuai rumah Kuyat nya lari ngelama tu. Berapa igi pala udah ulih udah dengah iya nya. Da pelaba ka aku engka kurang lebih enggau engku. Tang nya iya engka jai mimpi iya ngelari kediri. Pia deh ko tuai rumah Lapik. Enda aku nitih kita ari belakang engka ka tang ti dibai kita muka ke niki ke rumah. Minta ampun, pia deka aran seduai Upung. Nganti di tanah, enti orang ke bisi rari ke tanah engka ulih niki ke rumah sigi enda, pia deka seduai nya. Nyadi kenu ko cherita, lapik tu tadi keran ka ngemai begulai enggau rumah tuai rumah Kuyan ngemai manuk sabung iya aran enggau Upung. Nya udah mantul meda tuai rumah Kuyat udah ngerari kediri. Pama tuai rumah Kuyat tu kenu ko ukai tak baka arin enggau Upung aran enggau Upung nya ah. Tegal tai nya ngelari kediri. Nya seduai nyegelik ati. Ooh nama deh meda baka nya ukai kitai tu aja ila. Tak begulai kitai enggau rumah barang baik kitai magang sida nya. Pia deh ko Lapik. Ngambi ke bisi ke raban bisi ke bala. Enti kitai nyadi kin nyebut kin kitai aja angai nyadi nya pan enti tuai rumah Kuyat enggau Mujah nya udah ka amat laban seduai ke nemu utai kin. Pia deh ko tuai rumah Lapik. Kenu ko cherita maya. Empai regaga timpuh, empai regaga kaum. Aran enggau Upung tu udah mupuk dulu bejalai ngagai rumah barang kia. Ka berandau enggau bala nembiak rumah barang dia. Bekenang ke utai nya. Kenu ko utai ke ditusi seduai iya. Bisi tuai rumah kami mesu-mesu ngagai kami sebala. Madah ke ka ngemai kitai tu begempung begulai enggau rumah Kuyat. Ngelaban munsuh ke delaban sida Kuyat suba. Peda deh sida Kuyat tak nadai tinggal, tinggal seduai mujah aja pulai. Manuk sabung enggau Maing udah mati din. Nyerang Iban iya ke nama Dundang pia deh ko nyadi sida debai tagi suba. Tagi ke mai sida udah tinggal din. Nasib tuai rumah Kuyat nya agi ulih idup. Peda kita pengering tuai rumah Kuyat lari. Nama agi enti kitai tu. Ka kita enti tuai rumah kami ngemai kita kin ila. Pia deh ko Aran enggau Upung nanya bala sida jangak sida Barin dia. Kenu ko nyadi sida nya entah. Meda baka meh tuai rumah kami ke ka dinga ke jako iya. Enti iya sanggup enggai nyadi kitai nyebut enggai deh malu endar. Pia deh ko jangak enggau barin tang ngarap ke iya enda sanggup meh debai kin ila. Nyamai ga kitai besilat. Pia deh ko jangak enggau barin. Ninga cherita ke ditusi. Aran enggau Upung nya pan bala jangak sida barin dia udah takut. Ya. Kira enti bepantap enggau orang nya enggau orang nyin ninga cherita aja. Kenu ko cherita maya nya empai entu bangat lama dia meh tuai rumah Kuyat datai baru seduai Mujah ngagai rumah Lapik. Nyadi datai ba rumah Lapik kenu ko cherita Iya ngemai rumah Lapik bejalai ngagai rumah Barang bai bala nembiak 2-3 iku. Datai ba rumah Barang dia meh tuai rumah Kuyat lalu madahka pejalai sida iya. Nyadi pejalai tuai rumah Kuyat endang baka munyi ku iya suba udah iya gerai udah nyamai nadai telih agi nadai pedis agi iya sigi ka ngiga raban enggau begulai nyerang ngagai rumah Dundang laban ka bebalas mayuh pemati sida serumah suba. Nyadi ke bendar iya empai bepantap seduai tu suba. Uhh telih laban peti aja. Nyadi seduai tu empai entu puas ati empai bepantap enggau enggau Dundang. Tang kebuah iya lari suba udah bisi telih enda nyamai bepantap udah bisi udah bisi bakal deh. Sigi ulih orang. Uhh nya kebuah iya lari kediri. Nyadi tu kenu ko. Iya nya udah gerai nya iya ke bejako enggau sida Lapik enggau rumah Barang. Nama deh tuai rumah dulu tuju orang. Tuai rumah malu enda enti nyebut empu enggai. Enda dasuh orang nyadi tuai rumah kitai enti kitai takut. Nyadi saut aja bayak ke takut bayak ke enda. Ti nitih ka nyenyilu mati ninga utai ke tusi orang tang kati ku enggau orang ke berani tegal baka tuai rumah Kuyat nya bisi enggau. Nyadi saut aja au meh nya. Nyadi au ko sida iya timpuh sida iya hari. Endur sida iya nurun ngagai rumah Kuyat ga. Nyadi orang ke ba rumah Budul bala sida ba rumah Budul suba rumah Banjang nadai agi nya. Nadai nya empai empai kari nembiak dia iya nembiak rebak baru empai kari besai. Empai ulih bisi orang debai ngayau. Indai Bajang suba pan udah ga mati. Nya. Tak nadai orang iya ke diau dia. Nyadi ke engka iya ke udah tau enggau ngayau suba iya ke enggau mati magang orang ke ba rumah Budul nya. Nya kebuah empai bisi nembiak. Ukai empai bisi nembiak, empai bisi orang ke besai. Bala ke nembiak ke agi empai tau bai ngayau nya aja ke agi bisi dia. Nyadi dikelaung sida iya nya. Maya ka nurun nadai nyangkung orang nya. Kenu ko laban nadai orang bejaku enggau orang nya nadai beguna, nadai orang ke debai. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida tu tadi orang rumah Kuyat, rumah Lapik enggau rumah Barang. Enda jera tu rumah Kuyat tu laban iya ke empai pantap suba. Tang iya udah madah kediri bendar pantap. Seduai iya mujah kenu ko ngemula ke orang. Nyadi sida tu lalu datai ngagai rumah Kuyat kia. Ari nya sida bengkira semua besedia ke utai bebasu ke pengaruh endang ba rumah Kuyat nya. Nyo nama deh hari siti tumu sida nurun kenu ko napat ke jalai ngagai rumah sida Dundang suba. Temu sida iya laban nya nadai bangat lama sida iya ke. Udah ngalahka bala sida diundang ukai ngalah udah nguji ngayau ke tang sida enda mujur. Empai nya bangat kelama bapa bisi ke betaun kini endur sida ngenatai ke diri baru benung regas amat bala sida lapik tu. Nyadi sida iya nurun kin jam kitai pan madah ka aku umas nya nyadi peninga au cherita. Dundang ba tusun ke 20 leka ke ditu nyadi tusun ke 21 kitai bela nemu bala lapik kuyat enggau barang ke ka nurun kin baru ketegal bala ke dulu suba udah enda mujur nemu nya mujur enda sida sekali tu nyadi ba tusun ka datai kitai ninga. Nya aja terima kasih.